Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 2. Defnyddio calcwlws i ddisgrifio mudiant rhan 2. Os ych chi'n cofio, os gyda ni fynegiad ar gyfer y dadleoliad x y tro yma, wrth differi hwnna, rydyn ni'n cael y cyflymder. Felly fi yw differiad x gyda t. Os oes gyda ni fynegiad ar gyfer fi a differi hwnna, gewn ni'r cyflymiad. Felly a, y cyflymiad acceleration yw differi fi gyda t. Os oes gyda ni cyflymiad, mynegiad am y cyflymiad, a ni angen cyflymder, ni angen gweithio sianol a integri. Felly integri a gyda t i gael y cyflymder fi. Cofiwch, os chi'n integri, mae rhaid adio cysonyn c. A wedyn i fynd o fi i'r dadleoliad, ni'n integri hwnna. Felly x yw integriad fi gyda t ar gyfer y dadleoliad. Gawn ni enghreifftiau fach i weld rhain yn digwydd nawr. Enghraifft 1. Mae gronyn yn symud ar hyd llinell syth sy'n cynnwys y pwynt O. Ar amser t eiliad, dadleoliad y gronyn wrth O yw x meters a chyflymder y gronyn yw 0.36 t sgwar. Felly mae mynegiad yn ni ar gyfer y cyflymder y gronyn. Pan mae t yn haflu 1, dadleoliad y gronyn wrth O yw 2 metr. Darganfyddwch dadleoliad y gronyn wrth O a'i gyflymiad a cyflymiad y gronyn pan mae t yn haflu 2. Felly, beth i ni'n gwybod? Felly dyna'r cynllun sydd gyda ni, a ni'n gwybod tro yma bod fi yn haflu 0.36 t sgwar. Felly, ni angen dadleoliad, felly ni angen x, felly ni angen integri fi, integri 0.36 t sgwar 0.36 yn sefyll fel mae t sgwar yn mynd yn 3 cube dros 3, sy'n canslo mewn yn 0.36, a ni'n cael 0.12 t cube plus c. Nawr, i ddod o hyd i c, mae gyda ni wybodaeth, felly pan mae t yn 1, y dadleoliad yw 2 metr. Felly t yn 1, x yn 2. Gollod hwnna yn ein hafaliad, felly 2, x yn hafelu 0.12, lluosi 1 cube plus gysonyn. Gweithio hwnna mas, mae'r gysonyn dod yn 1.88. Felly y mynegiad ni ar gyfer y dadleoliad yw x yn haflu 0.12 t cubed plus 1.88. Ni angen y dadleoliad pan mae t yn 2, felly mae angen i ni roi t yn haflu 2 ym mhob un o'r gwerthoedd yna. Felly x yn haflu 0.12 lluosi 2 dy cubo plus 1.88 a mae hwnna'n dod i 2.84. Felly nawr ni angen cyflymiad y gronyn pan mae t yn 2. Felly i gael y cyflymiad mae angen differi fi. Felly differi fi, hwn oedd fi gyda ni, so 0.36 t sgwar yn mynd yn 2 waith 0.36 sef 0.72 t i'r pŵer 1. A pan mae t yn 2, ni'n gosod 2 mewn yn lle t, a ni'n cael bod a yn 1.44 metr yr eiliad sgwar. Ail enghraifft. Mae gronyn sy'n symud ar hyd llinell syth yn mynd trwy bwynt sefydlog O gyda chyflymder minus 5.4 metr yr eiliad. T eiliad yn ddiweddarach pan mae x wrth O, ei gyflymiad yw 1.2 t metr yr eiliad sgwar. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer cyflymder a dadleoliad y gronyn ar amser t. Felly dim ond mynegiad ar amser t cyffredinol, ewn ni hwnna gynta.
Felly, dyna'n patrwm ni I ddilyn. Mae gyda ni cyflymiad yw 1.2t, felly dyna'n mynegiad ni. Felly, dod o hyd I cyflymder, mae angen integri a. Felly, integri 1.2t, a ni'n cael 1.2t sgwar dros 2. Mae 2 yn canslo a'n gadael ni dy 0.6t sgwar, plus cysonyn. Ni'n edrych I weld pa wybodaeth sy gyda ni. Pan mae t yn 0, mae fi yn minus 5.4. Felly, gosod hwnna mewn. Minus 5.4 yn haflu 0.6 lluosi 0 yn golygu bod c yn haflu minus 5.4. Lle ysgrifennu hwnna mewn. Felly mae fi yn haflu 0.6t sgwar minus 5.4. Y dadleoliad, I ddod o hyd i'r dadleoliad, mae angen integri fi. Felly, integri'r mynegiad yma. Felly, 0.6 t sgwar minus 5.4. Integri hwnna, ni'n cael 0.6 t cubed dros 3, sy'n canslo I roi 0.2 t cubed, minus 5.4, lluosi dy t plus cysonyn gwahanol. Pwy wybodaeth sy gyda ni? Pan mae t yn 0, oedd y pwynt, oedd y gronyn ar y pwynt O, felly x yn 0. Felly gosod gwybodaeth mewn a ni'n cael bod c yn 0. So mynegiad ni nawr yw 0.2t cubed minus 5.4 t. Rhan 2, disgrifiwch mudiant y gronyn yn ystod y 6 eiliad nesa. So dyna beth oedd gyda ni am rhan 1. Mae gronyn yn newid cyfeiriad pan mae fi yn 0. Mae'r cyflymder yn dod I stop a wedyn mae fe'n newid cyfeiriad. Felly, pryd mae hwnna'n digwydd, gosod fi yn haflu 0 a mae gyda ni un term yn t sgwar, felly t sgwar mynd ar 0.6, mynd ar 5.4 draw, rhannu dy 0.6 a ni'n cael 9. T sgwar yn 9, felly mae t yn mynd I fod yn 3 eiliad. So dyna pryd mae'n newid cyfeiriad. Pan mae 3 yn 3, mae x yn minus 10.8. Dod I 3 mewn fyna. So dyna beth sy'n digwydd rhwng 0 a t yn haflu 3. Mae gronyn yn mynd trwy O pan mae x yn haflu 0. Felly, gweld beth sy'n digwydd pan mae fe'n mynd trwy 0, y pwynt O, gosod x yn haflu 0, a ni'n cael, ni'n gallu tynnu t mas, o ni'n gallu tynnu 0.2 t mas, a mae da fi t sgwar minus 27 ar ôl, sy'n golygu bod t yn 0, neu ail israd 27. Ni ddim angen y gwerthoedd negatif. Felly, plus ail israd 27. Pan mae t yn 6, mae x yn haflu y pellter yna, dod I 6 mewn yn y mynegiad, a ni'n cael 10.8 yn dod mas. Felly, beth sy'n digwydd gyda ni? Ni'n mynd I minus 10.8 a ni'n mynd I plus 10.8. Felly t yn 0, ni'n mynd I minus 10.8 ar ôl t yn 3. A mynd lan I plus 10.8 pan mae t yn 6. Pan oedd e'n paso 0, roedd t yn ail isradd 27. Felly dyna'r ddau le pan oedd e'n paso 0. Felly mae'n bwysig bod chi'n gosod gwybodaeth mewn I chi gael gweld beth sy'n digwydd. Rhan 3, y pellter sy'n cael ei deithio, ni angen y bianedd cyfartalog a'r cyflymder cyfartalog. Felly, y bianedd cyfartalog yw'r pellter sy'n cael ei deithio.
rannu dy'r amser. Yr pellter sy'n cael ei deithio am ni fo'n wahanol i'r dadleoliad. Felly mae'n mynd o 0 i minus 10.8 i plus 10.8. Felly mae fe'n mynd 20 a 1.6, felly 21.6 plus y minus 10.8 oedd wedi mynd i ddechrau da. Felly 32.4 mae'n teithio i gyd yn ystod y 6 eiliad. Felly'r bianedd cyfartalog yw 32.4 rhannu 6. Felly 5.4 metr yr eiliad. Y bianedd yw hwnna. Cyflymder cyfartalog yw'r dadleoliad mae'n wneud yn ystod 6 eiliad, sef y dadleoliad terfynol minus y dadleoliad cychwynnol. Oedd e'n dechrau yn 0 a mae wedi bennu lan yn 10.8. Felly'r dadleoliad yw 10.8. Felly'r cyflymder cyfartalog yw'r dadleoliad rhannu'r amser a mae hwnna'n rhoi ni 1.8 metr yr eiliad. Chi'n gallu gweld y gwahaniaeth na rhwng y bianedd cyfartalog a'r cyflymder cyfartalog. Achos chi'n cymeryd mewn ystyried bod i wedi mynd yn y cyfeiriad negatif hefyd. A dyna chi 2 enghraifft ar defnyddio calcwlws.